Аԥсуа телехәаԥшра иаагылазаргьы, иазҿлымҳау зегьы хымԥада ирдыруеит, иагьраҳахьеит ҭеиҭыԥшлагьы гәаҭалагьы аекран ианаало Емма Адлеиԥҳа лыбжьы. Раԥхьатәи аԥсуа амҩаԥгаҩцәа ирхыԥхьаӡало Емма Қьамал-иԥҳа аԥхьа есабжала, нас инеиԥынкыланы 25 шықәса ажәлар аинформациа рызналгон. Ажәа амш еилызкаауа, узлазҵаалакгьы азҵаара аҭак здыруа, Анцәа илылеиҵаз аҟыбаҩ, ииашаны ахархәара азҭаз Емма Қьамал-иԥҳа лира мш аҽны лусурҭа ҭыԥ аҿы дыҟоуп. Избанзар, аригьы аҩбатәи лыҩноуп, актәи умҳәозар. Иахьатәи лусуратә план еиқәыршәаны лнапхгаҩцәа рахь дхалоит, иагу иабзоу еибыҳәаны, еизганы илымоу аматериал аус адулара далагоит. Абыржәы илҳәо ихҵәаны аԥхьаҟа ига. Абра перебивка ҟаҳҵа. Емма Адлеиԥҳа илгәалалыршәо илҳәоит ашкол данҭазгьы ҿырҳәала лыбжьы ҭганы аԥхьара бзиа ишылбоз есымша. Гхада аԥхьара уи зынӡа лара илтәын. Афилологиатә факультет данҭаз аамҭа азоуп Аԥсуа радио ахь лшьаҿақәа аныҟалҵа. Аҭыԥан ажәабжьқәа дрыԥхьон, убасгьы ахәыҷтәы дырраҭара лнапы алакын. Усҟан аԥсуа телехәаԥшра цәрымӡацызт, 18 шықәса зхыҵуаз аҭыԥҳа лхахьгьы илзаагомызт аҭоурыхтә хҭыс ателехәаԥшра аартра, уи аусура дашьагәыҭхоит ҳәа. Уимоу, амилаҭтә канал ахаҿра цәырызгоз дыруаӡәкны дҟалоит ҳәа. Аԥсуа телехәаԥшра раԥхьатәи аефир сара салахәӡамызт. Ахԥатәи аефир убысҟан сара ааԥхьара сырҭеит аефир мҩаԥызгарц. Усҟан нас аԥхьа иҭаҩны акәын, нас, аефир ахь ишырышьҭуаз. Убри аҟнытә, иаҳа имариан. Сара сзыҳәангьы иаҳа имариан, избанзар исымаз аԥышәа ибзоураны. Снатәеит, ажәабжьқәа иҟаз ааизырганы исырҭан, саԥхьеит гхада. Уи даара нас ҳаҭыр ақәырҵеит усҟан ателехәаԥшра анапхгаҩцәа. Атекст улаԥш ахугар акәын аефир иалагаанӡа. Нас ҳара аҽазыҟаҵарақәа ҳәа иҳаман, ажәабжьқәа ҳтәаны аԥхьа ахы инаркны аҵыхәанӡа ишаҭахыз репетициа мҩаԥганы, нас акәын аефир ахь ҳанцәырҵуаз. Избанзар, атекст зегь акоуп уанаԥхьо, гхак ҟаумҵар ауӡом, убри азыҳәан заа аҽазыҟаҵара аҭахын. Асуфлиор уажәы нас имариоуп, адикторцәа русура азыҳәан ҭагылазаашьа бзиақәа рзыҟаҵоуп. Усҟан ҳара уи аҩыза иҟоуп ҳәагьы ҳаҟамызт. Аибашьра ашықәсқәа зегь реиҳа ицәгьаз аамҭан ателехәаԥшразы. Амш ирнаҭоз, игәыҭшьаагаз ахҭысқәа ажәлар ирызнагатәын. Урҭ зегь рыԥхьара луалын адиктор Емма Адлеиԥҳа. Усҟантәи аамҭазы ателехәаԥшра иаздырӡомызт ателесуфлиор закәу. Аекран аҟынтәи атекстқәа рыԥхьара алшара шыҟамызгьы, лара илыллыршон даҿамхаӡакәа, еиҳарак напыла иҩыз атекст дуқәа рыԥхьара. Зегь зыԥшыз ажәабжь рылаҳәара дазыхиан. Убысгьы атәылахьчара аминистрра аԥшыхәцәа иаарыцҳауеит хыԥхьаӡара рацәала Аҟәатәи ахҵәацәа Очамчыраҟа ацара ишаҿу. Аефир ансымаз аҽны сгәы ҵысуан абри бааԥсык аҳәара сықәымшәандаз, ажәабжь бааԥск аԥхьара сықәымшәандаз ҳәа, убри зегь раасҭа иуадаҩын сара сзыҳәан. Уи сара иаразнакала, дара ателехәаԥшцәагьы усҟан ирҳәалон, абри лхы-лҿы ианыԥшуеит, џьара иҽеим акы лҳәараны ианыҟоу лхы-лҿы ианыԥшуеит иаразнак ҳәа. Уи исҵәахырц салагон шаҟантә, аха исзымҵәахуазар ҟаларын уи аамҭазы. Аибашьра анцоз, акьыԥхьга машьына ҳамаӡамызт, напыла иҩны акәын ишҳарҭоз атекстқәа зегьы. Напыла иҩны зегьы, нас, зегьы рҩымҭа аилкаара цәгьоуп. Оҭар Лакрба рыцҳа, иԥсаҭа бзиахааит. Убри ииҩуаз ҩынтә аԥхьара аҭахӡамызт, зныкала еилыскаауан, убыс иҩуан абри сара еилырганы саԥхьарц, сымгәаҟырц азыҳәан, убыс иԥшӡаны иҩуан. Емма Адлеиԥҳа аус лыцызуаз амҩаԥгаҩ Зураб Аргәын игәалаиршәо иҳәоит илҿиҵааз шырацәоу. Иара изы аԥхьаӡа атекстқәа рыԥхьара даналагоз дазыманшәалаӡамызт. Уи аҟны аԥышәа змаз Емма Қьамал-иԥҳа иаҵаз амаӡақәа изаалыртуан ҳәа игәалаиршәоит иара. Емма Адлеибеи сареи аԥсуа телехәаԥшраҿы аус еицаауеит 20 шықәса инарзынаԥшуа. Сара аусура снеит 1981 шықәса рзы, усҟан лара аус луеижьҭеи хышықәса ҵуан, аԥышәа лыман, илҿысҵаауаз ыҟан, избанзар, ари анаԥшҩы ус игәы иаанагоит, адиктор иусура мариоуп, атекст даԥхьан дгылан дцеит ҳәа. Аха уи иацу ауадаҩрақәагьы ыҟан, еиҳарак усҟантәи асовет аамҭа азыҳәан адиктор убас атекст даԥхьар акәын, ҩажәак ҵаҟа атекст дахәаԥшны, хажәак, ԥшьажәак акамерахь дыԥшны. Убри азыҳәан заа аҽазыҟаҵара аҭахын, абри атекст ҩынтә, хынтә, хәынтә уаԥхьар акәын, аха убри аҩыза аҭагылазаашьагьы аныҟаз ыҟан, ишиашоу ицо аефир анымҩаԥаагоз амшеикәшара, иҿыцу атекст анаҳзааргоз, астудиа иҩнагылан ианҳарҭоз, заа аҽазыҟаҵара азыҳәан аҭагылазаашьа анҳаамаз. Абри Емма хьаасгьы илымаӡамызт, ҩынтә-хынтә даԥхьахьоушәа убыс ахәаԥшцәа ирызналгон, иарбан нҵамҭазаалакгьы. Емма аус лыцура даара иманшәалоуп, дуаҩԥс бзиоуп. Лареи сареи ҳаизыҟазаашьа атәы ҳҳәозар, абри аиашьеи аиаҳәшьеи реиԥш акәын ҳшеизыҟаз, иахьагьы ҳгәы иазыбылуеит, ҳанеибабо ҳагәырӷьоит, иаҳгәалаҳаршәоит аус анеицаауаз аамҭақәа, иҟаз ахҭысқәа, узырлахҿыхуа, улахь еиқәызҵо ирацәоуп иаҳгәалаҳаршәо. Емма илзеиӷьасшьоит агәабзиара, ақәра-ҵыра ду, аманшәалара, лмаҭацәа рыла агәадура. Аҵыхәтәантәи 20 шықәса рыҩнуҵаҟа Емма Адлеиԥҳа ателехәаԥшраҿы аус луит аԥсуа редакциа иҭнажьуаз ажәабжьқәа рредакторс, еиҵагылоз аҿар рус дацхраауан. Аредактор изанааҭ анаҩс иалалхит даҽа хырхарҭак, уажәазы лара аус рыцылуеит апроектқәа «Ҳара ҳхаан», «Уарада», ахәыҷтәы дырраҭара «Лакә-лакәцәа шнеиуаз» равторцәа. Емма Адлеиԥҳа ианлаамҭаз дзышьцылахьаз амҩаԥгаҩ изанааҭ ааныжьра лцәыхьанҭан, иара уажәгьы ианыгәхьаалгало ҟалалоит, аха уеизгьы ателехәаԥшра дахьадҳәало лгәы иазнарҳауеит. Аефир сгәы азыбылуан, ҳәарада, аха убри ианаансыжь ашьҭахь абри еидара дук саҵаҵазшәа убыс сласхеит, избанзар, астудиа аҟны аефир ахь, ишиашоу ицо аефир ахь иҭыҵны ацәажәара аԥхьара ус имариаӡам, аҭакԥхықәра ду ацуп. Аԥсҭазаараҿы амалқәа зегьы иреиҳауп, ҳәарада, аҭаацәа, ахшара рааӡара, аха бзиа иубо аус убри ианацу, уи насыԥ дууп ҳәа сыԥхьаӡоит. Ателехәаԥшраҿы аусура сара сзыҳәан даара акраҵанакуеит. Сыԥсҭазаара иахәҭакуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Абри ауаҩы хара даныҟоу, аҩныҟа шыгәхьааиго еиԥш, аҩны снаӡанда ҳәа игәы шыҟоу еиԥш, убысоуп абри аусурахь снеиндаз ҳәа сыҟоуп. Мчыбжьык аусураҿы сымнеир, убри даара исныԥшуеит. Аусураҿы снеиндаз, сҩызцәа збандаз, убрахь сгәы сыхоит есқьынагьы. Ирацәан Емма Адлеиԥҳа ишиашоу ицо аефир амҩаԥгараан дзыниоз ахҭысқәа. Урҭ руак иџьашьатәу хҭыск дазааҭгылоит лхаҭа. Ахәыҷқәа усҟан ихәыҷқәан, ахәыҷбаҳчахь дныҟәон аиҵбы. Сара аефир ахь дсыман сааит, уаҳа дахьызгоз сымам, дызбоз дыҟамызт, аефир ахь дсыман сааит. Нас егьырҭ аппаратни ҳәа изышьҭоу аҟны уа днасыртәан, сара сыҩналеит ажәабжь аԥхьара. Ус аԥхьара сшаҿыз, ашьшьыҳәа ашә аартны, астудиа дыҩналеит ахәыҷыха. Аоператор дизгәамҭеит. Сара дызбоит, аха иҟасҵо, иаргьы дааиуеит, дааиуеит, даангылаӡом, нас хәыҷык иҩышьҭысхын, абрахь сааиҿаԥшит, ҳалаԥшқәа ааиқәшәеит, иаргьы убра даангылеит. Даҽа 2 аметра ракәын иигаз астол аҟны дааин даасыдгылон. Усҟан нас 4 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аҳәынҭқарра аганахьала збаҩхатәра азхаҵоу, ҟазшьала иҭышәынтәалоу, ахәаԥшцәа рыбзиабара иаԥсахахьоу Емма Қьамал-иԥҳа лиубилеи лыдырныҳәалоит ателехәаԥшра аусзуҩцәагьы. Сара сыԥсҭазаараҿы еснагь исықәҿион абри ауаа бзиақәа сԥылон, сусураҿоума, иара ус сыԥсҭазаараҿоума, урҭ ирҿысҵаауаз даара ирацәан. Зхаҭара ашьақәгылараҟынгьы урҭ ауаа ирыбзоуроу даара ирацәоуп. Ателехәаԥшраҿы иахьа уажәраанӡагьы ирацәаҩуп аханатә инаркны аус зцызуаз сҩызцәа, уи адагьы ирацәаны аус рыцсухьеит аҿаргьы. Сара даара гәахәара снаҭоит, иахьа знык иадамхаргьы аҭел иасны, абри абас ишԥаҟаҳҵари, абри абас ииашан, ишԥаҩтәу, ишԥаҳәатәу ҳәа иансазҵаауа, убри даара сгәы ҟанаҵоит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа аус зцызуа аколлектив, аҿар аԥхьа иргыланы, урҭ ҳахьеилыркаауа, иахьҳавагылоу, ирзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиарақәа рнапы злаку аус аҿы, рдыррақәа реизырҳара, адырраҭара бзиақәа реиҿкаара, ажәабжь бзиақәа рзыԥшызарц. Аԥсуа дызмырӡуа иаԥсуара ауп. Емма Қьамал-иԥҳа илызкуп арҭ ацәаҳәақәа. Ламысла зусура иазнеиуа ажурналист ателехәаԥшрахьы илымоу абзиабара амца ҿыцәаараны иҟам. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.